The same room. You sleep together. You beat him. Now you're talking. ตามติดชีวิตมาดามเมืองทองสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เจฟฟี่มีเซอร์ไพรส์ให้คุณผู้ชมอีกแล้วนะเพราะว่าวันนี้เจฟฟี่อยู่ Oh my god นี่คือเป็นที่หนึ่งที่เจฟฟี่ก็ไม่รู้เรียกว่าอะไร เอาเป็นว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์แล้วคุณผู้ชมจะชอบมากๆแน่ๆเพราะว่าวันนี้เจฟฟี่จะมาเยี่ยมบ้านของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร Let's go อาเพียว้าวสวัสดีครับจะบอกว่าวันนี้ก็คือมาเยี่ยมบ้านแล้วเรามาดูกันว่าวิถีชีวิตของคุณตาล่าเป็นยังไงป้าไม่พูดพันทำเพลงอาเพีย What is this? Oh, it's tag. It's called tag. What do you mean? This means that the jeans is quality. It's bought from. So you have to keep it like this? Oh, I'll keep it always. How do you wash it? You don't wash your jeans? I wash it. Apia! How can you wash it? We wash it, but not regular. For jean, we wash it once every 2 weeks. Once. Oh my god. Oh my god. This is your house? This is my house. This is Your own house? my rented house. Your rented house โอเคก็คือนี่เป็นหนทางสู่บ้านที่อาเพียเช่าอยู่เอาอย่างนี้แล้วกันป่ะ This is my landlord. My landlord. Oh hi madam The owner of the house My house. So she's rich Yeah, she's. Hey madam you're rich Okay let's go This is your house Ooh pink color Hello นี่คือเพื่อนบ้านของอาพี่อ๋อ so you staying here I'm staying here. and this is your neighbor Yeah, my neighbor. โอ้ทำอะไรได้ยินกันหมดเลย Hi Hello Come, this Apia is my. are you staying with your girlfriend No, I'm staying with my junior brother. This is your junior brother blah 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 My background. Same mom same dad Yeah, Simon. Really What's your name My name is Jeff. John How old are you 14 So young What happened Apia Why The gap was because Why? my mom told me that I'm the last born. You see that? อันนี้ก็คือลูกหลง How many Yes, siblings I have 5 siblings. 5 siblings so you are the fourth one and John is the last born I wanna see your- Inside? Yes Yeah, I take you inside. Hello. Ta-da! Oh come here นี่คือเป็น kitchen Oh เอาเพียอันนี้ก็คือเป็นของขวัญจากเมืองเรานะคุณผู้ชมก็เป็นครัวเป็นที่ทำอาหารกันไปนี่ก็คือเป็นบ้านของชายโฉดนะไม่มีใครดูแลโอ้ยพูดจาไปเร็วๆไปดูข้างใน Do I have to take off my No. Come inside. Don't worry. ว้าวนี่ก็เป็นโทรทัศน์เครื่องเสียงนะคุณผู้ชม This is the living room นี่ก็เป็นเตียงของนางคุณผู้ชมเตียงของเปียแล้วก็นั่นก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็ของมาจุกมาจิกอะไรอยู่ตรงนั้นนะSo you draw it like by the pencil and then you say oh okay อันนี้คือนางวาดเองอะไรเองเลยนะUp here this one how much 100 CDs a month. เดือนละ500 บาทค่าเช่าบ้านอัพเพียเดือนละ500 บาท How do you pay them You pay advance for 2 years. You don't pay every month like 1 year or 2 years 3 years ก็คือว่าอยู่ที่นี่อัพเพียจ่ายไปแล้ว2 ปีก็คือเดือนละ100 series ก็จ่ายไปก่อนเลยไม่ต้องทวงไม่ต้องติดค่าเช่า So this is the Ghanaian culture This is the Ghanaian culture. You should cook and talk in the same time Let's go I'm hungry Do you know how to cook Oh yeah. Hey Your house is here Yeah, I'm staying here. This is my house. Here Yeah. Here This is No my senior bro. His name is Eric. So you are staying where your house Here and there. I'm staying in the same place with Apia. The same room. You sleep together Yeah. Hey So, madam, you just imagine. Can you bring your girlfriend? Oh okay Go quickly Can I help Oh, you can help. Okay Basically, this is tomatoes. I know tomato Oh no. Place it like this. Divide it into 2. Okay Oh okay Oh it's difficult Oh Why
A few moments later. คุณผู้ชมจะบอกว่าอาจจะเห็นว่าตัดต่อหรืออะไรนะแต่ว่าจริงๆคืออัพเดท2 ชั่วโมงแล้วก็ยังไม่ได้เสร็จเลยเนี่ยคือหิวมากกระดานและนี่ก็คือบอยเพนเทนก็คือกล้วยต้มนั่นเองและนี่ก็คือบอยเขาเรียกว่า what is this อัพเดทย่ามคืออะไร Nice. และนี่ what is this อัพเดทฮะอย่าอยู่ what is this one นี่คือหอยทากอัพเดท tell me what is this Madam, this is real honest ripe boiled plantain with salmon fish and snail. And your stew is contombre and beef stew. contombre and beef stew John come blah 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 you know how to cook this one by yourself you don't know he never teach you so normally what teach you like the food cooking never he never teach you cooking Apia why Madam, for cooking, they won't teach you specifically. You watch it. You watch it. Any stew that you can prepare stew yourself. It's not hard. It's not hard. So Apia tell me the story like where did you learn the cooking your mom or what My grandmom and my mom. so you learn from watching From watching, basically. But your grandma will not allow you to cook. what you normally fight No, it's, so now he's a Normally. good boy if you misbehave, you know that I'll beat him. So. You beat him เดี๋ยวขอย้ายโง่ให้นิดนึงคุณผู้ชมมาสัมภาษณ์นางต่อ Normally what is your favorite food วันนี้เจฟี่จะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนะคือนี่ก็คือเนื้อปลา นี่ก็คือถั่ว และนี่ที่สำคัญคุณผู้ชม มันคือหอยทาก I give you one หอยทากที่เราไปซื้อมาที่ตลาด one two three มันตึบๆดื้อๆแล้วมันก็คาวแต่มันไม่คาวมากแล้วมันก็หอมIn my religion, the senior people should chop the meat first. โอ้เขาบอกว่าคือผู้ใหญ่ต้องกินเนื้อก่อนแล้วเด็กๆค่อยกินตามได้นะ โอเคว้าวนี่คือหอยทากนะแอมจริงหอยทากไว้น้อง I'm also eating water right now. Put it in your mouth Plow, my plow. มะพร้าวไอ้ส้มมะพร้าวหอยทากวิธีการกินคุณผู้ชม เราก็เอากล้วยแพลนเทนนะก็จับอย่างนี้มันแบบว่ามันมีความเผ็ดไม่มากเพราะว่าเจฟฟี่บอกกับเพียงไปว่าไม่เอาเผ็ดมากมันร้อนแล้วมันก็แซ่บมันมีความผักแล้วมันก็มีความSo next time, Abia, what are you cooking for me? Your favorite food? This is fufu. And this is bangku. Oh, okay. How old are you? 9 years. Damien is the firstborn of twins. You have twins? Really? He looks like you? It's a sheep. It's a sheep! นางมีฝาแฝดที่เป็นผู้หญิง Where is she? At home? Abia, tell JFC about your house, about everything. This is Apia, and this is how my living is. Every day when I wake up in the morning, I pray on my bed. I wake my junior bro up. I make sure that he take his bath. I give his job money for school. How much money you give your brother? Every day 60 days, or sometimes 5 days. For the job money for the morning when he's going to school. Then I also go to work. When we come back, I give her another 5 days for food. Normally, I'm not a guy of 2 nights. I don't like noisy.
My parents are not around, so I live here alone with my junior brother and my sister. A lot goes to Madam Jeffy, because through this work I'm able to pay some of my bills, rent, take care of my junior brother, school fees, and all other stuff. And I owe a very big thanks to JFC for supporting Madam Jeffy. I just hope that you keep up like this. Keep on going on sharing our video. Go to Jeffy Not Chopping at YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok. You hear that? Love you all, JFC. Don't forget to go podcast. Now you're talking. เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็สนุกสนานมากมายอยู่ที่บ้านนะพี่และเจฟฟี่ก็กินขมดแล้วเนี่ยคือมันอร่อยจริงๆเอาไว้คุณผู้ชมครั้งหน้าเดี๋ยวให้เอาเพียมาทำให้อีกเอาเพีย Are you gonna cook for me? Yeah, I'll cook for you. Yeah, I'll cook for you. Are you sure? Yeah. เดี๋ยวเอาเปียจะมาเป็น personal chef แล้วก็เป็นทุกอย่างให้เธอเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูคราวหน้ามีอาหารอะไรให้นางทำให้อีกวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณคุณผู้ชมที่กดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราวันนี้บ๊ายบาย Bye bye. Bye bye. เสื้อตัวนี้ใส่แล้วมีพลัง Prince Down. wear this shirt and this shirt gonna give you the power of push up Are you sure?